Halo guys, selamat pagi. Salam sejahtera untuk kita semua. Semoga kalian sehat selalu dan diberikan rezeki yang melimpah. Selamat datang di channel saya, Pandai Motor. Dan sekarang saya dapat masalah atau trouble di motornya Mas Kajol. Ini ya malu-malu nih guys. Malu-malu dia. Masalahnya kenapa Pak motornya Pak? Motornya ngancing habis oli. Oke guys. Hidup. Suaranya kencang tapi larinya seperti keong. Nah itu masalahnya. Suaranya kencang, larinya seperti keong. Ya mirip-mirip kayak orang kena sipilis. Sipilis 2 kali. Motornya kena sipilis ya Pak? 2 kali kena sipilis. Bukan cuma manusia yang kena sipilis, motor juga kena sipilis. Oke guys, ikuti terus videonya. Jangan lupa like, share, subscribe channel saya. Oke guys, sekarang lagi tahap pembongkaran. Ini namanya motor keong. Keong kena sipilis. So many of us choose our path out of fear disguised as practicality. What we really want seems impossibly out of reach and ridiculous to expect, so we never dare to ask the universe for it. I'm saying is that you can fail at what you don't want, so you might as well take a chance on doing what you love. Sipilis. Kalau motor sipilis begini. Ya. Ini canglengnya habis. Lah canglengnya. Canglengnya habis. Harus diposot ya. Habis canglengnya. Bulan ini kucing. Lah dia. Tangan kena dia. Harus dilihat ya. Noken habis. Sipilis. Ini apa adanya? Habis. Apa adanya? Templar. Apa? Templar. Lah. Nokennya guys. Nggak fokus nih gimana?
karena biar fokus. Ini di ini. Finish dulu. Ini yang lainnya habis. Nih guys, habis nih Yang dengan lainnya. ini orangnya suka jajan di luar begini sudah jadinya. Pilis. Kan JT anu ya. Nah, ini belah. dipisah dia, mana noken nih dah. Tuh, apa nih? Temlar. Dipisah ada jersey lihat itu. Ini kalah. Tuh kan. Ini babak dan kan. Yang ringnya itu ganti sih enggak dia? Gila. Hilang ya? Kudos sekarang. Gila kudus tadi. Kelo. Sering amah. Mau di blok mau kasar gitu. Asal udah. Persen kuda ada dia nih. Oke guys, inilah penampakannya. Ganti noken, ganti temlar, terus quarter, pistonnya baret, ya kayak gitu. Ininya baret. Bukan cuma manusia kena sepilis, ini kena sepilis juga. Oke guys, quarter. Nantikan video-video selanjutnya. Ane, Hah? itu pas capsule ini. Pang tadi langsung mau gaya dah. Oh. Yo capsule maklong udah ngabok minum ke sawah ngabok mati. Oke, terima kasih. Ini video part satunya, nantikan part 2-nya guys. Jangan lupa like, share, subscribe, tolong bantu channel saya. Oke guys.